jani sube dadi zona merah COVID-19. Ada telu indikator ane ngeranang buleleng zona merah COVID-19. Pertama, ulian kasus terkonfirmasi COVID-19 ngeliunang. Kedua, kasus kematian ulian COVID-19 ngebekang lebihan tekian kasus rata-rata nasional. Ane ketelu, ulian bed occupancy rate utawi tingkat hunian rumah sakite lebihan ken 17%. Sekretaris Satgas COVID-19 Buleleng ane menjabat dadi Sekda Buleleng Gede Suyase Kamis 25 Maret tengai ngorang datani ento bakatange uli BPNPB. Disubane ke analisa ajak Dinas Kesehatan Buleleng, akhirnya Buleleng orahange ada di zona merah COVID-19. Ya diapin angka kesembuhan ngantek siedase 5%. Noleh kondisine ento Suyase ngunden rumah sakit pemerintah lan swasta nambahin tongos ngerawat anake kena COVID-19. Nanging ia ngemang tetimbang yening ane terkonfirmasi lan ngelah ciri ingan apang karantinane di Jumah Dogen. Tusing perlu rawat di rumah sakit. Tim Bali Express ngelaporang.